Alright mga idol, narito si Kuya Col. Sa kasalan na naman mga idol, uyug-uyugun mo baga iyan. Kisay ang pigkasal mga idol. Nako, si Engineer Ricardo de la Cruz Jr. Uyug-uyugun mo an. O yan tabi si Primo. Nagahalat-halat po kan sa iyang agumon. Ngunya na aldaw na ine, uyug-uyugun mo baga iyan. Tayaong pasinda mga idol dumansa. Likod ang sa tuyang. Bride, uyug-uyugon man. Siyempre. Kaya Primo, magalat-alat kang una dyan. Dahil nga una tabi makasibot. Iya. Huyan tabi sa tuyang mga ninong. Uyug-uyugon man si Boss Diego Bruce. Uyug-uyugon man niya ang palan si Boss. Buda si Mayor Edsel Villesa and dakol sinda dyan na mga ninong and ninang. Shout out na lang po sa Induga Boss. And syempre, dakol na tao mga idol. And huya na, nagdadangadang na sa tuyang very beautiful na bride. Uyug-uyugun mo baga iyan. Sabi ni Primong Ricardo, dali-dali naman ngaya agam. Tabata ngaya dyan, bahad lamang pwedeng makasaro na. Uyug-uyugun mo baga iyan. Joke man sa natabi. Iya. Wow, very beautiful mga idol ang ating bride na si Primang Amanda. Kaiba po ang sa iyang mahal na ama as in ina. Uyug-uyugun mo baga iyan. So, very happy bilang saro sa mga kamag-anak ng mga idol na araw kayo ninahiling tang pigkakasal. Tasidun ko lang mga idol, dahil patabi kami kasal ni Agum sa simbahan. Uyug-uyugun mo pero maabot ang oras na ikakasal man kami dyan. So, kasal po kami sa Sibil. Yan na mga idol, nagbisa na si Primong Ricardo. Uyug-uyugun mo ba yan? And syempre si Primang Amanda. Ayan na, tay tatao na tabi ang mahiwagang kamot kay Primong Ricardo. Diyos ko Lord, uyug-uyugun mo an. Pigigirabuhan na tabi ako. Sa mangyayari dyan na bangge, uyug-uyugun mo baga yan. Joke lang naman. Yan na tabi, mapasa na ang luwang ining mag-agom. Tanganing mapuna na ni Father. Pero yan ang ane, tapos na seremonya mga idol, ta shortcut, isaus namis ka na dok ni Prima. Uyug-uyugun mo baga yan. Pagkatapos kang kataluyan na tabi kita dyan sa Barangay Bariw, ta dyan ang reception. Wow, ang gayon. And syempre yaon man dyan ang sa tuyang DJ. Ayan si Mate June Bergunyo, shout out. Siya po ang DJ natin dyan. And syempre kita nyo naman, napaka very beautiful ng mga decoration and yung mga ninong and ninang yaon na dyan, nakapwesto na. And syempre sa mga ka-idol ta dyan, huya na tabi, nagkarakana na. Sikula mga idol, nagdiskarte na sana dyan. Siyempre, mapaw dyan sa karaunan. Yan na tabi sa tuyang napaka-handsome na si Primong Ricardo. Uyug-uyugun man si Engineer. Diyos ko Lord. Congratulations tabi sa indong duwa. Best wishes. Sana dako lang akiunin daw. Tanganing lalo pang dumakol ang De La Cruz dyan sa Bariw. Uyug-uyugun mo bagayan. And syempre, yaon mo dyan si Cap. Thank you so much. Cap Ariel De La Cruz na napakabait at napaka matulungin. Syempre, yan po yung ating MC dyan. Syempre naman, ayan na. Huyan na mga idol. Pahit-pahit na dyan ang karaunan. Congratulations once again, Primong Ricardo. Ayan si Engineer Ricardo de la Cruz Jr. and Idol Amanda.